Arphuh chung nailai na, bo khe Isan Chandra Para ni chini Tiprasa nai rao current kroi ong ye kosto hima khe onglai tong ye, kosto mailai pai ye, tini ma nung ya, bo ma nung ya khe onglai pai tongmo, brao lama kasolai ha, current mai ya ni hing ye, khe lama hing ha, Ambasa to Gondasora road, bono block khelai ha brao. Nailai ni di takhu rao, chini Tiprasa rao, je thing zaga pho, bodei sroh se demand khlai ou. Khakchang, nailai di. Khe nang khe bo tini yo current mai ya khe nang, mane lama block khemo hoih ya, saro ya. Transformer khe ba khe current ba chung khe lama block. Ni election di phuru wa phuru wa. ID thepai rinai tam kagos lang china nang ka phuru. Ang abo nai la kroi, chung current nang tabo. Nung chung di nang. Ang abo nai la kroi. ID thepai rinai je nini 12 bosor ni abo suk mane abo suk bok ya, ya. Nung current ri mane suk thani. Maya ka thani. Abo nung ni department, nung ni department saka. Nung department saka. Ani election di nai chung. Abo to khna ba, khna ba. Nung to ang kok se bujiya tong. Saka je thik ase, 10 bosor to sokka. Tar to kisa misa to mari nai. Nung no kagoj potro nung nai, chung to siti bo dana nangam le. Nung ID khe bo to kagoj potro. 32,000 rang rina thangmani chung. Rang narwk ya, ID number khiklai ya khe, nung no current ya. Hingkhe chung, chini oro to gorib ma. Proti poribar o 2500 khe chung ri di mano ba. Hingkhe chung abo samani chung ono khe ya cherai rok pornai tongo, chung tui rok mai ya ma tini chung abo nai lab kwrwi. Chung no phirogwi ri horo. Are chung to ID nai ya hing ya chung, ID nanai, thik ase. Chung no age ta soma mari gra di. Er pore chung borok no saka 32,000 chung joma rinai, minimum, maximum bill chung 32,000 rinai hing borok no chung kose kha. Borok o 32,000 bai ong ya. Borok teibo nango. Jono 2500 khe ridi, er pore chung ta sorma chung rinai sao. Tabuk sanmung le tamo, sanmung se sanmung. Chung tabuk current nango. Current nango chung, tini bising current nango chung. Current, chini current kwrwi, twi kwrwi. Twi bo ma nang ya. Der mas wngkha chung, omo hai chung buge mani. Lama khe to sa sali ya, lama bolong khe to. Lama bolong kisa him thang di no, to media jokhon. Acha, ekta bo. Bong je sao je, Ishan Chandra Para area sini yang sao do ano. Hingkhe nung to media do, nung no kaisa kok rang. Ishan Chandra Para area, koi bosor wngkha na ang 35 years choli tabuk o. Ishan Chandra Para year o. Bo ang miya phone kai saman sao Ishan Chandra Para area sini anoi. Ang bono sung nang tong proshno no. Brong je oro BDO tongo, SDM tongo. Brong Ishan Chandra Para area bong sini ya. Chung de bong no sana nangnai je Ishan Chandra Para ma area Ishan Chandra Para saimai ya, boro bo jaga o. Chung de bong no sanai ba. Acha, bo, nung ni bo kami ni abo Ishan Chandra ni da? Mo Ishan Chandra Para area mo yang ni. Ang kok bai se, jokhon nogo DM office bai, jara DM office. Matro distance 35, abo se kilometer se. 35, matro 3 kilometer. Yang bai thangkha 3 kilometer, yang thangkha 2 kilometer. Total 5 kilometer area abo se Ishan Chandra Para. Bong abo se saimai ya Ishan Chandra Para area ni. Chung miya thangkha, bong thangkha. Chung 32,000 tlangkha. Chung saka kom se kom 12 poribar ni ID phano lagai ri kha chung no. Barsarai borok tongo, twi nungnani kosto ong tongbai kha, pora kha, pora khainani kosto ong tongbai kha. Bong sao, 2500 kaioi, 20 jona ni ID khiklai di, tarpor nung transformer ri manai sao. Thik ase, chung mani kha sika, thik ase, chung mani kha. Chung nono sir, nono 32,000 taka joma kalang ano, next mas o phano chung tei baki poribar tongmani abono chung nijer gosiwi ID khiklai ri wano saman bong gosi ya. Hingkhe chung baidong khe to oborot ma khainai bole na.